Tidak kasanang ladape minantu baru. Otak-otak takotiang di pantak sami salimbado anak rancak minantu santiang kanyang tamakan mande memandang nyona Baru wajib. Yo Pak. Dago dagabuni padati sare memuek buah palo ladape kandak dalam hati jangan manie imam kayu elok kabalai kepaninggahan bulia memilia ragi kain elok bangkalai disudahkan pado mencari kanan lain kok kapasa balilah kain Bali marekan panjang limu kalau dikisah kanan lain tentu tabedo nanti ngako layang-layang si malindeman bari baiku bakapalu pandai-pandai menjago iman di dunia banyak godaannya wangku aji duduk di mirat kaki baju tai kaduonyo dikaji dunia jo akhirat samu dipakai kaduonyo Baru wajib. Osalido pasaba belok kaki dale jalan bungo pasang kalau dipandang sarugo elok tapi kamasuk amalan kurang batang pitulo tapi labu diambil anak ramalala masuk sarugo pa ejo imantagu sabab narako delaku awak tujuan karambia dari pakai janganlah 6 sampai pulang sipai 20 nangka dipakai janganlah iman dipakurang pulau Pandan Jawa di tengah di balik pulau Layan Sodu wacu badan di kantong tanah budi baya indak kalupo rami balainya urang piyaman Rami de anak le mudo-mudo kok nyampang menjadi rang pare mandidu ikan mati kok kanayu pae Ai mana wajib. lai Pak Ai. tu terlalu ya Mancalia isu akan luang kabalai awak taraga manggalela do mancalia bisu ado marapulai awak taraga maulangnya berapa Jun wajib. Takkan nama mudo wajib. Putia barenyo mor labu aren tanah badarai pulo lalamo badiai na batambu de lagai tak ada orang nanio tuai Bawa jago wajib. Ense garete pasa pintu anak kunci bakuro-kuro kolai juo mande kabaminantu cari urang sarupo ambo api-api 1001 angko 1 muko balakang pilih ada mande manonan katujuh rancak dipilih dan bajang gue panjang ayam jala tabang ke kandang tibo di kandang batu kok limu biala botak biala baja amam ngati kok kanai kaba ayu tuai nan kalubuk jo balai baru dalam daerah Rangkuranyi babelok jalan ke Padang ko ambo iyo guru tapi lai guru tio bulan manari mo gaji pembari bare dapet jo dendang lai kapakan lai kakuranji bali lontong buwe kan sate dijuari pasa alai lai tio bulan tarimo gaji gajinya potong orang DPD SK Tubana olah tagadai apa Andai kandale Pak Ji. Oh, Padang Panjang Masimpang Ampe Pabelok Jalan Bukit Surungan Naluran Oto dari Padang Rami Manjalang Sanjorayo
Kau nyampang leado janjang kaden tingkek kau cocok ulu ojo paretongan biar ada nindak babalik pulang dimungo oleh sajo salamonyo dia. Ngaleh kau. Asal dapet badan kalapai biar lain dak ingololong kaulak karang jadi juh. Oh asal dapet pajangwik kama makai biar lain dak saja jolong beronak sorang jadi juh kae. Kalau dapet badan kaladang ke banda buwe arilah sanjo ko dapet nama anak seorang tentu lampe anak kita. Laki guna nan. Lu buat sariat kualo linggam pandan sepanjang waronyo buruk jobayet tolong langgang gam ayat kopi olah dingin ju pai.